Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve ürmetli dindaşlarım, muhterem musulmanlar, bu mübarek künümiz kene de bizge hayırlı olsun. Bütün insanlıqqa, bütün dünyağa hayır ve bereket ketirsin. Alla Teala cümlemizni çoq-çoq cumalarğa yetkizsin, inşalla. Sayğılı musulmanlar, bu afta sizlernen musulman bir şahsiyetniñ faydasız işlernen oğraşmaması kerek olğanı haqqında söz yürsetecekmiz. Yani Alla Teala insannı bu dünyağa yaratqan olsa, bir mana ifadeli bir insan. İnsanğa verilgen vazifeler bir mana ifade ete. İnsan öyle bir varlıq ki, boş-boşuna yaratılmağanı içün, Bu verilgen emanetni boşuna masraf etmemesi kerektir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, Ve ma halakte hâzâ bâtilen, subhâneke fekina azâben-nâr. Sen bularnı boşuna yaratmağansıñ, yaratmadıñ. Subhaneke, Sen, Sen bütün noqsanlıqlardan, bütün eksiklerden uzaqsıñ, münezzehsiñ, dep buyura Alla Teala Quran-ı Kerimde. Özüni tasvirley, özüni añlata. Ve añlata ki, Alla Teala bu dünyanı boşuna, faydasız bir yerge, olmaycaq bir yerge yaratmağanını añlata. Onıñ içün insan bu dünyağa kelişiniñ bir sebebi ve büyük bir manası vardır. Amma bizler insan olaraq, bizim içimizde bir nefis degen bir şey bar. Allahu Teala onı bizge yarattı, elbette, sınav içün, bir terazi içün aslında. O bir terazi kibi. O yaramaylıqnı emir ete, bizler de o yaramaylıqlardan vazgeçmek kerekmiz. İmanımıznen, aqlımızıñ temizliginen, qalbimizin, göñülimizin temizliginen bu yaramaylıqlardan devamlı uzaqlaşmaq kerekmiz. Amma Alla Teala Quranda dey, İnnen-nefse le'emmâretun bis-su. İnsanıñ nefsi insanğa ep yaramaylıqnı emir ete. Alla Teala bunı ayta. Demek ki, biz bir avle, o bir yarışma bar, kanat çekmek. Nefis bizni bir tarafqa çeke, bizler de nefsini yeñmek içün öbür tarafqa çekemiz. Öyle bir yarış içerisinde yaşay insan. Elbette ki, faydasız şeylernen bizler çoq meşğulmiz ömrümiz boyunca. Yazıq ki, insan vaqıtnıñ ne qadar qıymetli olğanını, işte, unuta ve olmaycaq, onıñ ne özüne, ne qorantasına, ne de çevre-çetine faydası olmağan şeylernen, işte, oğraşmağa devam ete. Bir talay, bir talay bizim kündelik hayatımızda olmaycaq seriallar baqa insan. Vaqtını boşuna masraf ete. Serial dep, bütün işlerini taşlap, otura tikile o televizornıñ ögüne. Şimdiki vaqıtta yaşlar, elbette, epimizde bu hastalıq bar. Epimizde. Yani, kompyuter ve telefon başında saatlarnen, saatlarnen, eki daqqağa kire insan telefonğa, bir saattan az onda bulunmay. Eki saat, üç saatqa qadar telefonnen oğraşıp otura. Birisi bir şey yazğan, birisi bir şey yollağan, ona baqayım, ona baqayım, baqsa eki saat, üç saat keçti ketti. Faydasız şeyler. Elbette, insan hayatını, bizim bugünki 21-nci asırnıñ hastalığıdır bu. Faydasız şeylernen bizler oğraşa oturamız bütün kün. İnsan, işte, olmaycaq alışqanlıqlar. Olmaycaq alışqanlıqlarnen meşğul. Sigaret içe. Özüne faydamı bar, zararmı bar? Zararı, elbette ki, çoqtur ve faydasız şeylerdir. Öz hastalatqanını bir taraf, yani öz qorantasınıñ teminatını, aqqını aşağanını insan unuta. Geceniñ yarısına qadar işte barlarda, soqaqlarda keçire yaşlar. Faydalımı, faydasızmı? Yani Alla Teala Quranda dey, Ve cealnel-leyle libasa. Biz geceni bir örtü olıp yarattıq. Örtü. Yani gece insan yuqlar, raatlanır, sabah tañ ağarğanda, ağarğanda turar, işini yapar, Rızqını arar, amma aqşam oldımı namazını qılar, yatar. Bizlerde, bizlerde faydasız ve böyle bizim hayatımızın bereketini elimizden alğan şeylernen oğraşıp oturamız. İnsanın hastalıqlarından, böyle faydasız şeylernen oğraşmalarından biri de boş laf, boş laf qaynatmaq. Öşek. Pek yayğın bir hastalıqtır. Ne eken, kim kimnen evlengen, kim kimnen ayırışqan, kim ne qadar qazanğan, kim qayda çalışa, kimin maşnası bar, kimin yoq, şu bu bir talay bütün kün insanıñ aslında o qıymetli vaqtını nege masraf etkenini bilmey insan. Añlamay. Yazıq ki, ömür keçe kite, amma insan boş böyle küçük şeylernen oğraşıp otura. Yani, bir de Peyğamberimizniñ bir aytqan lafı bar, Kişiniñ, dey, bir insannıñ onı alâqa etmegen, onıñ işi olmağan bir laf, bir boş laf eşitkeni vaqıt uzaq turar. Ve o, yani sözden, o areketlerden, boş, fayda ketirmegen boş şeylerden uzaq turar ve bu da yahşı bir musulman olğanınıñ bir ifadesidir, dey. Alla Teala Quran-ı Kerimde ne buyura? Ve izâ hâtabahumul cahilûne kâlû selâme. İnsanlar, kerçek bir müminler, iman etken insanlar, Caillernen boş laf yapqan, bütün öşek, fitne-fesat, boş vaqıtnı keçirgen insanlarnen körüşkenleri vaqıt, Selâm aleyküm! Menim işim bar. Meni meşğul etmeñiz. Menim daa çoq yapacaq işim bar. Sizlernen bu yerde vaqtı keçirecek vaqtım yoq. Dep ayrılırlar, bu manada Alla Teala Quranda buyura. Caillernen laf etkeniñ vaqıt, cail kimdir? E, işte, boştan-boş areket etken, boştan-boş laf etken, uyğun, uyğun degil demeyip, işte, insanlarnı meşğul etken insanlardır. İşte, bu, 21-nci asırnıñ, aslında, tarih boyunca bu hastalıqlar bardır, amma 21-nci asır bir meraqlı bir asırdır. Bütün bu hastalıqlar, bütün aramlıqlar, bütün terbiyesizlik ve ahlâqsızlıqlar bir arağa kelgen ve bütün bular episi bir anda şimdi yaşanmaqtadır. Episi bir anda yaşanmaqtadır. Onıñ içün musulman degenimiz bir insan tek faydalı şeylernen oğraşır. Fayda ketirecek özüne, qorantasına, soy-sop aqrabasına, qomşusına, insanlıqqa. Çünki Peyğamberimiz dey, Hayrun-nas enfa'uhum lin-nas. İnsanlarıñ eñ hayırlısı, eñ yahşısı, insanlarğa eñ faydalı olğandır. Eñ faydalı olmaq insanlarğa, bu, insanlıqnıñ eñ hayırlısı. Onıñ içün musulman adam teslim olğan bir adamdır. Teslim olğan nege? Allahqa, Onıñ dinine, Onıñ emirlerine, o, Allahu Taalânıñ bizge buyurğan ibadetlerine teslim olğan bir insan. Yoqsa boş şeylerge, işte, olmaycaq, fayda ketirmeycek şeylerge teslim olğan insan, işte, fitne-fesatçı ola. Zalım ola, Allahnıñ dininden uzaq olıp, özü başqalarını da o dinden urıp, yoldan çıqarğan insanlar ola. Onıñ içün bizler musulmanmız degenimiz vaqıt, musulmancılığımıznı eyi bir şekilde yaşamamız kerektir. Boş şeylerge vaqtımıznı masraf etmeyik, çünki Peyğamberimiz kene ayta, insanlar eki şeyge aldanalar. Eñ çoq aldanğanları şey eki şey, vaqıt ve sağlıq. Kerçekten, vaqtımız tek ögge kite, bizler de Allah'ın uzurına baracaqmız bir kün. Yolumızıñ soñu ahirettir. Yolumızıñ soñu ahirettir. Yani yolumızıñ soñunda ne olacağını şimdiden tüşünmek kerekmiz. Yoqsa yolnıñ soñuna varğandan soñ peşman etseñ de, etmeseñ de faydası olmay. Yani insanmız, aqılmız, aqıllımız. Alla Teala bizge bularnı episini añlattı ve tüşünmemizni istedi. Allahümme Rabbe hâzihi'd-da'veti't-tâmme ve's-salâti'l-qâime âti Muhammedenil-vesîlete ve'l-fadîleh ve ba'ath'hu'llâhümme maqâmen mahmûdenillezî ve'adteh inneke lâ tuhliful-mi'âd. Muhterem cemaat, Peyğamberimizniñ hadisinden sözümi bitirmege isteyim. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurğandır, Qıyamet kününde insan beş şeyden esapqa çekilmezden Allah'ın uzurından bir qarış qıbırdap olamaz, dey. Nasıl bu şeyler? Ömrüni nasıl ve qayda keçirgenini, malını qayda ve nasıl masraf etkenini, yaşlığını nasıl etip keçirgenini ve amelniñ nasıl olğanını, yani bilgisinen amel etip etmegenini, bu suallerge cevap vermegences, Allah'ın uzurından bir qarış qıbırdap olamaz, dey. Yani bizler bir hayat, bir ömür yaşaymız, A-dan B-ge qadar. Bu qıymetli vaqıt içerisinde bizler ne yapqanımıznı, nasıl vaqıt keçirgenimizni, faydalımı, faydasızmı, Allah'ın uzurında işte bir cevap vermezden bizler hiç bir yerge qıbırdap olamaycaqmız. İnsan Keçirgen vaqtnıñ qıymetini bilsiñ, amma vaqtında bilsin, inşa-Allah, çünki Allah'ın rahmeti keñiştir. Azabını keçkendir, elbette ki, Allah Teala onı özü ayta. Amma azabı da şiddetlidir. Şeytan sizlerni Allah meni bağışlar dep aldatmasın, dey Allah. Onıñ içün Alla Teala cümlemizni sağlam bir mümin, temiz göñülli, temiz fikirli, özüne, qorantasına, çevre-çetine, insanlıqqa fayda ketirecek bir işlernen oğraşqan bir musulman eylesin inşalla epimizni. Alla Teala keçirgenimiz bütün vaqıtnı Kene aytqanımız kibi, hayırlarğa çevirip, faydalı eylesin, inşaAllah. Alla Taalâ cümlemizge sağlıq-selâmetlik, ana toprağımızda öz dinimizni kerekli kibi ögrenip yaşamaqlar qısmet etsin. Alla Taalâ cümlemizni çoq cumalarğa yetkizip, böyle qalabalıq bir cemaatnen Devamlı bu mübarek künlerni keçirmekler beraber qısmet eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.